Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 4 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, March tarik 3. Zeliangrongmei rui kaina lungmei area Assam, Manipur khatni Nagaland alam khang meic guay rui syan thau patna taanc bammei chang lui zai puni na bam the twna chang taanc bammei committee rui tithay kan the. Mi tuang chang hei Katangnam Tousem Subdivision, Tamenglong District khou rui kahow tuang e kumna state kathumh tuang Tri Junction khou soulou tuang e. Katangnam Tri Junction Assam, Nagaland, Manipur Road Construction Committee tuang statement theilayna project hei Zeliangrong community tuang mansei nunc rui kaniw ngam ngammei phungc patna taanc pat bam tuang e. Mi hei rui Zeliangrong community kakhou chwn chammei khatni community dai thau khang lung chammei tei lianna taanc pat bam tuang e twna sa kan e. Committee tuang cham theilayna mi tuang area khou lungc bammei guay khang chang pum taruh ru makmei rui kungmei azuh ariuna guang kan tuang e khatni kazi naimei phuam nunc rui kaganv chana chang talou makmei hei rui mansei guay rui mi tuang chang hei taanc mak tha nuh mak khe twna nthukmei taanv hei sinthau bam tuang e twna sa kan e. Mi tuang Zeliangrong Solidarity Road Project taanc bammei hei crowd funding khatni voluntary contributions khou rui taanc bam tuang e kumna mi khou hei external agency submit hei contractors nunc kazauh mak ge twna sa kan e. Mi tuang chang taanc bammei khou hei church, ravchap tuang leaders nunc, Zeliangrong community tuang civil society organisations, village council, government officials, public representatives, kailau taanmei, tingmik tingmik khang phi tu bammei, chabuan khatni ganvsu ganvdaih nunc rui kaniw tuang syandui kaniw pumc kat patna taanc bam tuang e twna sa kan e. Mi da khou mi tuang chang crowd funding khou rui taanc bammei hei authority akhatna ta sini pian makmei ndauhna taanc bam tuang ramh mi tiki mi tuang area khou hei ni development taanv hei kage nai bam e twmei lianna taanc bam tuang e twna sa kan e. Mi tuang chang taluai e thei Zeliangrongmei Assam, Manipur khatni Nagaland khou lungc bammei guay ta zay ana guangloumei chang akhat sw puni the twna sa kan e. Mi chang taluai e thei nam azuh khang syandui chang tigay mbu thau nimei khang ta lwm gaymei ndauh kan e. New Delhi, March tarik 3. US President Donald Trump rui Tuesday nung sa kanmei khou Iran rui US ta pary ra dat nina bam e tiki kaniw khang kaganv ri the twna sa kan the. Mi tei Iran rui kaniw tuang air defence, air force, navy khatni kaniw tuang leadership guay ta neutralize tiswlou kanmei khou ramh thiak makna US ta talk tat kai nina bam the tiki ntauh thu kaganv nian the twna sa kan e. Kumna asai nganvmei lungc khou Iranian gaanv 787 thei tang the twna cham tei rui tithay kan e. Tamenglong, March tarik 3. Central Bureau of Communication, Field Office Tamenglong khatni CBCRO Imphal rui langna Nari Shakti and Viksit Bharat at 2047 lam khou Special Outreach Program, Christian Grammar School, Tamenglong District Headquarters, Manipur khou tatkei kan the. SOP tei CGS khatni Chief Medical Officer, Government of Manipur rui machuanglouna tatkei kan tuang e. Kamung khou tei Daniel Kamson, Advocate khatni Doctor Namzubou Daimei, Senior Medical Officer, District Hospital Tamenglong kanei rui resource person swna kamung tuang theme Nari Shakti and Viksit Bharat at 2047 lam students nunc khou sa nthanlou kan e. Kanei rui ntumei nunc khang government rui kasiamh patmei scheme nunc Sukanya Suraksha Yojana, asai daw pilot project swna tatkei kahow bammei human papilloma virus vaccination lam kazauhna dinclou kan e. Mi tuang scheme guay hei guang nimei 2047 kum India hei developed nation sw ngam khang tapmei mission khou tatkei bam tuang e. Kamung khou tei Samuel Panmei, Vice Principal CGS rui chief guest swna mi tuang awareness program kaniw tuang school khou tatkeiloumei khang ta Ministry of Information and Broadcasting, Government of India ta thuanckumei ndauh kan e. Nari Shakti and Viksit Bharat at 2047 tuang SOP mung khou tei Malam Liabau, Tamenglong tuang private registered troupes, artist nunc rui cultural program lialou kan e. Khatni students nunc khang quiz competition tatkeina prize le certificates ni winners nunc khang tiipat kan e. Ukhrul, February tarik 3. Imphal to Ukhrul Road National Highway 702, Sangkhai namdang khou Kuki community lev Tangkhulmei kakhou Monday nungc tei baanc thauna dat kan the. Kumna police rui suo motu FIR registered swlou kan the tiki police tuang cham le Riha Village Authority tuang cham khou ncham makmei nai kan the. Superintendent of Police Ukhrul, Litan Police Station tuang officer in charge tuang cham tingzin khwang 3 minute 30 khou rui nphang kanmei theilayna Mongkot Chepu Village, Kuki community rui dungmei ECO van le Maruti Alto khou Riha nammei Tangkhulmei dungmei gari kak khou adiang ni kum thau khou rui lat tei gei pat kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang thiak pat kanmei tei Litan Police Station khou rui kilometer 5 daw duhmei bam khou e twna sa kan e. Police theilayna auto driver tei rui side alana gari thau kanmei khou adiang ni kum thau khou rui lat gei kahouh kan tuang e. Kumna gari kanei khou dungmei nunc tei baanc thauna khou rui kabiumei nai gei kan e twna sa kan e. Imphal, March tarik 3. Kuki Inpi Manipur rui Kuki community tuang nunamei makna kasiamh kanmei phuam nunc rui Kukimei guay phaan lat sa mak khang tithay kan e. KIM rui press release tipat kanmei khou kaniw tuang 31 General Assembly khou dinglou kanmei resolution number 14 theilayna Kuki Human Rights Council, World Kuki-Zo Intellectual Council khatni Joint Forum nunc tei KIM khou rui nunamei lana kasiamh kanmei phuam nunc ramh e. Kumna kaniw guay tei Kukimei guay ta represent sw khang nuhlou mak ge twna sa kan e. Kumna media house, government department khatni non-governmental organisation guay khou KIM rui nuhlou makmei phuam nunc le kariang nailou mak khang tithay kan e. Gas cham, asai March tarik 4 kum 2026 khou January tarik 30 khou rui February tarik 4 kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 16837 khou rui serial number 12106 nganv khang nsan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Banraobu tarik 4 kum 2026, Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc muang nai e. Banraobu tarik 5 kum 2026, Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.